ndak basuh, tiba-tiba mencari den bakabar bahiduik lah lamun ndak basuh den kirana batanyo kabar rupanyo adonan paralu. Kalau bisa den bantu, iyalah den bantu. Ndak lama berapa bulan datang lagi carita nan samo, adonan biso den minta den diam sabantar. Bukan den ndak mau menolong, bukan pula den berubah, cuma den lah mulai paham bahubungan kita kini. Den lah tahu